Кина Солонитина Сахафилимин Питчинг Биллер Роле Ветер Кас Сахасирин Кая Багара Лохто Кина Диетена Аптер Булонсе Балтани Сюрбасас Кунига Сахафилим Диетигар Аналтер Либит Камыгия Нигар Юс Минуте Игар Туханны Кинене Устуха Себин Бейлерин Идеаларин Багаларин Кепсиектерем. Юрегаттен Юлететтен Сахаттен Тутулго Сух Ким Багалах Санатун Лестинсе. Он уха Расатар Сиртен Сатан Кальбеттюген Нигар Юс Минуте Лег Видия Нигар Тух Кина Улон Себин Тунан Кепсиектерегар Билетен аттыққа бағасананы сургунан ылбаттар видеолары Сахафилим кастинг собачка Яндекс.ру адреска алты несюбе 5 күнігі дері туталлар. Бастың идеялар толкуйдар әйгіл болуқтағы бүтін Россиядағы питчинга күттіқтірі. Талылы бұт онна кина идеята олыққа керен көрәчі дүлігі аттақ сен сөп. Қаз білді ұғы дедірін атылығы бір идея бары болуынды. Енді қомиямыт. Хам учили идеи варбат болотунгер, букинья дэта баршу билэхэммит, министерство вуттан кто баршу билэхэн, идинне сылах командлара анарган тхогал. Сахада фильм болун, независимый студияларда болунна, билеты оғатай. Ол идеяны бігеге тоққа, ол қодары келем.